1990. aastatel taheti see kirik kinni panna ja teha siia võimla. Nii nagu mujalgi juhtus. Küla nõukoguga oli kokku lepitud ja siis tuli papp tegema varast nimekirja siia, sest sel ajal nõuti, et oleks igal pool optid tehtud. Ja kui Oskar tegi siis hommikul ukse lahti, siis oli papp surnud. Nii nagu Oskar ütles selle kohta, näed, issand Jumal ei lasknud seda patukest enda hinge peale talle võtta. Ja kirik ei alles, sest siis oli ju kõik aktsioonid. Oli aastas tuleb panna näiteks kinni 5 kirikut, 3 kirikut. Ja kui see aeg ja see käsk mööda läks, siis ei kõik nagu on. Ja nii nagu alles. Ja ta on üks kahest Raplama kirikutes, kus on säilinud veel vana interjöör ja ta on kõige vanem Raplama kirik ja kõige auväärsem. Aga olge nüüd kena ära, Oskari mälestuseks, kes seda kõike pealt nägi ja mullegi edasi rääkis. Jooge tema tervise jooge, härra oli veel küllalt kõbus 90-aastaselt. Minu laulis ja pete. Ei halvemaid aegu. On ainult hetk, milles viibime praegu. Mis on kord alanud, lõppusel pole. Kestma jääb kaunis, kestma jääb kole. Ei ole süngeid, ei naljakaid aegu. Võrdsed on hetked, kõik nad on praegu. Me oleme tulnud ja olnud, me läheme taas. Just nagu mälestus olnust, me jäljed on maas. Need jäljed on sõnas ja pildis ja asjade sees. Need jäljed on õhus ja mullas, kus kulgeb me tee. Need jäljed on lõhnas ja värvis ja heliseb me sees. Nii astume külg külje kõrval aja lõpmatuil teil. Meil kõigil on üks vana maja. Ta pildikesi lapsepõlvest loob. See on kodukandi koolimaja. Jalg siia ikka tagasi meid toob. Koolipink. Nii kõlab eesti keeles. Pingis, pingist, pinki, nii rääkida, saan koolipingist. Just täna, nüüd ja praegu ma tahan olla koolipink, et oma lugu rääkida võiks möödunust. On vahe suur, kui oled esimeses reas, seal tarkust taga nõudma pea. Kuid tagumises pingireas, seal oma melu käib. Spikki.
teatrit kirjad jutuvada, see ongi tagumise pingi jada. Nüüd parki olen toodud, pingil, pingilt pingile, see sobib pargipingi kohta. Nii ongi minust saanud ajalugu, ei taha olla lihtsalt laud ja tool, vaid koolipink. Siin ootan sind, et kuulda sinu lugu. Tere tulemast kõigile siin viibijatele meie Lelle Seltsi poolt. On olnud väga suur au olla selle tänase sündmuse, ütleks natuke ka õla alla panijatena või kaasalööjatena, sest 150 aastat on väga oluline number. Kui meie Lelle Selts loodi 5 aastat tagasi, ei osanud me üldse mõeldagi sellele, et me saame teha midagi sellist, mis on Lelle jaoks väga oluline sündmus nii hariduselu mõttes kui inimeste mõttes. Eile ma siin oma lastega käisin samuti seda pinki vaikselt piilumas ja sama tegin ka ülemise korruse näitusega, mis seal vana koolimaja teisel korrusel on. Siis mõtlesin, et selle 150 aasta sisse mahub väga palju inimesi, kes on saanud puudutatud. Ja mõtlesin endamisi, et ma väga südamest loodan, et praegused Lelle lapsed või Lelle piirkonna lapsed saaksid puudutatud, kuuldes oma vanaemade, vanaisade, emade, isade, toredaid ja põnevaid pakatavaid lugusid kooliajast. Ma sooviksin väga tänada kohaliku omaaegatuse programmi ja Kehtna valla valitsust, kelle abiga see mälestus koolipink siia raamatukogule on saanud. Ja tänan kõiki korraldajad. Mis selle valge lina all siis tegelikult on? Milline ta välja näeb, kutsun ma Sille juurde selle kooli õpilase, õpetaja, vilistlase, kohaliku külaseltsi sellise ühe tugeva tegija, ideeautori ka või peaaegu, Katrin Talu. Ja et neil kahekesi see lugu oleks sellisem lihtsam ja lõbusam, ja et nagu te näete, siin on hästi palju pliiatseid, siis pliiatsi hoidja peab ka olema. Ja kes selleks paremini sobiks, kui ikka õppele juhataja. Tal on õige koht teada, kuhu pannakse pliiatseid ja kuidas neid hoida. Kristi, palun tule. Ja nüüd see algab. Just nimelt selline koolipink oli minul, kui ma alustasin. Tänaseks päevaks on see peaaegu ajalukku läinud. Just selline pink on seal üleval klassis, kus on näitus. Selle pingi järgi me võtsime mõõdud ja kuna me kõik oleme natuke vanemaks läinud, siis me panime 10 sentimeetrit juurde. Nii et proovige, te mahute ehk istuma. Palju õnne meile! Ka minul on samuti väga uhke tunne ja tõesti aitäh kõigile ja palju-palju õnne kõigile. Tere päevast, armas Lelle rahvas, head Lelle kooli vilistlased. Mul on hea meel tuua teile tervituse EV100 igas külas peatoimkonna nimel. EV100 igas külas on Eesti Vabariigi juubeli puhul selline eriline programm, mis toimib 2017 kuni 2020 teine veebruar. Ja see on mõeldud selliste kogukondade tunnustamiseks, kes juubeliperioodil saavad millegi märkimisväärse asjaga hakkama. Hea näide ongi siin täna teil Lelles. Teatud siis kogukond, kes on otsustanud selle programmiga liituda, teeb juubeliperioodi jooksul endile, eeskätt oma külale, oma kogukonnale, samas Eesti riigile, püsiväärtusega kingituse, mis on silmaga nähtav, käega katsutav ja avatud avalikus ruumis.
Ja just selline vääriline kingitus siin selle koolipingi näol on Lelle rahval täna siin näha, täna siin värskelt avatud. Sünnipäevale tullaks ikka ka kingitusega. Ka minul on väike kingitus siis kaasas. EV100 toimkonna nimel on selline roostevaba terasest metalltahvel, kus on peal Eesti Vabariik 100 logo ja teie küla nimi ning tänane kuupäev 18. august 2018. Ja ma ise arvan, et see kingitus või see tahvel sobib selle koolipingi külge suurepäraselt kinnitamiseks. Aga ma tahaks nüüd selle kellegi anda üle, kes võtab vastu. Võib krohvist lõhnav, võib väga vana, võib puust, võib klaasist olla koolimaja. Kuid koolinägu pole see, mis ees, vaid hoopis tükis see, mis on olnud kooli sees. Aeglaselt lahti end keri, mustriga vöökirja lugu. Elu viljapea puistab teri ja saatusi seitset sugu. Kasvatatud kükkidega keset kooli saali. Oma toonastele kolleegidele tahan öelda, et te olite parim kollektiiv, kes kunagi on mul olnud. Igal juhul olen täna mõtetes teiega ja soovin kõigile kaunist pidu. Tere, austatud kohalviibijad. Mul on suur rõõm ja au olla siin teie ees. Kehtna vallavalitsuse poolt on teile tervitusi. Kõige suurem ja olulisem kasvataja üldse on ju tegelikult kodu ja kogukond, kus on siis meil võimalik elada ja kasvada. Kas haridus saab anda ja kas haridus saab võtta? Ilmselt mitte. Saab luua selle keskkonna, kus siis me õpime, kasvame ja elame. Olin eile Haridus- ja Teadusministeeriumis ja minu suureks ehmatuseks selgus, et aastaks 2023 võib Eestis üldse olla ainult 100 gümnaasiumi või keskkooli. Täna on neid natuke alla 160, mis siis tähendabki sellist haridusvõrgu korrastamist, ja sellist koolide kokkupanemist. Selline on meie tänane olukord. Samas suurte linnade kesklinnad ägavad, ehk siis nende koolid ägavad selle all, et sinna läheb nii palju lapsi.
aga nii on juba läinud, et maapiirkondades on vähem rahvast. Seda suurem rõõm on mul näha teid täna siin, et teid on nii palju. Päris paljudelt olen ma teilt siin ukse peal täna kätt palunud ja see on olnud natuke tähenduslik. Olen ju Kehtna vallavalitsuse esindaja. Soovin ilusat õhtut, soovin ilusat olemist ja siinse elu jätkumist. Mul on ka kaasas täna kingituseks sellele majale Kehtna valla uus lipp. Nimelt on Kehtna vald laienenud, ehk siis oleme liitunud Järvakandiga. Sellega seoses on uus sümboolika ja annaksin selle lippu üle selle maja haldjale Marinale. Või albumi? No tegelikult ikkagi mõlemad, sest et siin on nii pildid kui ka jutt. Ja selle loo algus ongi ekraanil. Kunagi said lapsed haridust, kas lellest või kärust või no vahepeal oli see hiiekannu või hiiekõnnu. Mina küll täpselt ei tea, aga mul on üks tuttav, kes on seda lugu uurinud. Huvitav, kas see tuttav on lähemalt või kaugemalt? See on päris meie oma kooli õpilane ja praegune ajalooõpetaja pealinnas. Margus Pilla. Kas hiie kannu või hiie kõnnu, selle ma põrgatan eesti keele õpetajale tagasi, see on keeleküsimus. Aga mõlema nimega võib seda asule nimetada, kus see sama maja, mis õnneks praegu alles on, asus. See on vanim Lelle Aleviku hoonete registris praeguse seisuga olev hoone. Kuigi on ka teisi arvamusi, aga meil on see
järgi kontrollitud seesama hoone ja 1868 saab meie kool siit alguse, ehkki Lelle kogukonna alal oli ka varem juba Kuriksel ja Sarapikul olnud sellised haridust andvad koolitoad, mis olid ka väga väärtuslikud, siis ometi meie algame ikkagi aja arvestus 150 aastat tagasi. 1868 oli ka põuane suvi Eestis, Eestimaal ja Liivimaal, nagu siis öeldi. Aga põud kestis veel kauem, kui oli praegune leitsak. Ja see oli viimane mingis mõttes nälja aeg Eestis. Kui praegu Rail Balticut tehakse, siis sel ajal arutati, kuidas rajada Eestisse esimene raute, mis küll Lellet tookord ei puudutanud, aga see on see sama Balti raute, mis valmis 2 aastat hiljem. Samal aastal said Ameerikas mustanahalised kodaniku õigused ja samal aastal sündis Eesti kuulus riigimees Jaan Tõnisson ja tulevane Vene tsaar, viimane tsaar Nikolai II ja kuulus kirjanik Maksim Gorki. Aga Lelle kool alustas oma tööd selles majas ja õpilaste arv muudkui kasvas õigeusu kiriku juures tegutsev kool, nagu koolid selle ajal tegutsesid kiriku juures. Ja järgmine pilt täidab ühe lünga, kui mõned aastakümned tagasi anti välja Lelle kooli ajaloo raamat õpetajate nimekiri, siis üks nimekas kodulaulane Arvi Vaidla kritiseeris, et üks tuntud õpetaja, kiriku õpetaja ja kooli õpetaja on sealt välja jäänud ja siin ta on. See pilt on tehtud vahemikus 1904 kuni 1907 ja selle ajal oli siis tühi koht kiriku ja praeguse kooli või umbes selle koha peal, kus mina seisan vahel. Ja see oli siis Herman Aav, kellest hiljem sai Soome õigeusu kiriku peapiiskop, ainus ilma habemeta piiskop, nagu ta hiljem oli õigeusu kiriku, siin on tal veel habe ees. Aga Lelle koolis käivate, hiiekõndu koolis käivate laste arv oli juba 160 ringis, see on üks kõigi aegade rekordeid, kui mitte absoluutne rekord. Sama suurus järg tuli poolsajandit hiljem kui Kädva ja Ohekalku koolid ühendati. Ja siis korjanduse abil ehitatigi see sama maja, kus täna paljud meist juba ka ringkäigu tegid, ehk siis praeguse meie hoonete kompleksi vanemosa. Nagu näete, üks ühendav asjaolu on see, et laud Voderdis oli siis ja on ka praegu, aga vahepeal meie mälestustes oli teistmoodi välisviimistlus. Ja see valmis 1912 ja see jäi rohkem kui pooleks sajandiks koos vana pastoraadi hoonega, millest juba juttu oli, siis ainukeseks Lelle koolimajaks, kuhu pidid nii paljud õpilased ära mahtuma ja imekombel mahtusidki. Ja väga paljudel teist ongi just sellest ajast, kes te siin olete mälestused, kuidas sellises väikses koolimajas kõik toimuda sai ja mahtus. Eesti Vabariik kulutati välja 6 aastat hiljem 1918. Ja nüüd on õige aeg rääkida ka mõnedest õpetajatest, kes sel ajal olid olulised. Paremal teises reas on Aleksei Mets, kes selle kooli juhatajatest ja rektoritest on teinud kestvusrekordi 28 aastat. Ükski teine pole nii kaua olnud ametis. Adolf Valler oli 20 aastat. Tema on siis teisel kohal kestvuselt. Ja tema oli siis köster, Aleksei Mets. Köster võib olla noorematele. Siin olijatele teadmiseks pole mitte ainult mingi kirjanduskangelane või filmikangelane. Köster oli vanal ajal üks amet, mis oli kiriku õpetaja abiline. Ja köstri põhiline ülesanne oligi see, mida preester ei jõudnud teha lapsi harida koolis.
ja Aleksei Mets edukalt seda ülesannet täitis ligi 3 aastakümmet. Ja nüüd vaatamegi vahepeal lihtsalt pilte Eesti Vabariigi ajast, mis on tehtud erinevatel nii 20. kui 30. nii kooli kui kiriku juures. Kindlasti on seal paljude teie vanemad, vanavanemad, sugulased, tätte. Jalgpall oli juba siis lelles auses, seda väga ilmekalt näitab see pilt. Ja juba siis oli Lelle koolis neid õpilasi, kes tahtsid kõrgele jõuda. Ja näete, mõned jõudsidki, nagu see pilt väga hästi näitab. Võib-olla tänagi tuleb mõni pilt pärast, kus mõni on puu otsas. Ja jällegi on rohkesti siin õpilasi selle pildil. Ja ega me ei näe siin pidulikku riietust. Õpetajad muidugi on väga soliilises riietuses, aga õpilased on. Ja kui on mõni pidulikku ülesvõtte, siis ei olnud. Siis oli sageli kas noorkotkaste või kodutütarte vorm või rahvariided, kes neid kantsid. Ja siin on veel kord siis kohalik köster Aleksei Melts. Osa oma õpilaste keskel, kas 20. lõpus või 30. alguses. Üks järgmisi pilte, mis me näeme, seal ongi 1930. Ja nüüd, juba nägime. Ja nüüd see koht on siis Viljandi maante lõpp alevikust välja minnes, mis praegu läheb suletud ülesõidusuunas, aga sel ajal oli magistraaltee. Ja see koht oli siis Lelle laat, nii et või siin toimub Lelle laat, mis oligi siis laada plats. Nii et praegu on seal Einamaa ja küllaltki kõrvaline koht. Nii, ja nüüd on järgmine pilt, on juba 50. algusest, aga vahepeal olid väga rasked aastad, sõjaaastad. Ja nende aastate jooksul ja pärast sõda juhtis Lelle kooli Enn Karilaid, kes pidi väga targasti ja väga osavalt laveerima poliitiliste jõudude ja rahva meelestatuse vahel. Lugesin kooliarhiivist tema ettekannet EKPB keskkomitee ideoloogia sekretärile, kus ta pidi valetama, et Lelle kooli õpilased ei ole nõukogude vastased, kui ta oleks tõtt rääkinud, oleks ju Lelle koolile probleeme tulnud. Aga siin pildil on siis näha 1952 kogu kooli pere ja direktor oli Heino Tuisk ja tema kõrval vasakul istub Lelle kooli esimene naisdirektor või naisjuhataja Linda Kasemäe Luksepp, keda ka kindlasti mõlemad siin mõned siin olijad peaksid mäletama. Ja see ongi siis see vana aeg, aga vaatamata raskele ajale pidid olema kõik rõõmsad. Lugesin materjalidest, et õpetajad pidid iga aasta tegema 15 ruumimeetrit küttepuid. Noh, ja õpilastel olid igasugused muud kohustused, ideoloogilised, aga rõõmsalt ja terve Lelle inimese mõistusega saadi kõigest sellest üle. Ja siis oli ka Lelle koolis palju õpilasi, 50. oli teine periood, kus ka oli 140 ringis ka väga palju õpilasi. Ja enne kui ma annan teadlikult ka üle, siis ütlen, et järgmine periood on juba selline, mis on murranguline hariduse mõttes Lelle koolis. Aga ütlen veel omalt poolt seda, et jah, praegu juriidiliselt Lelle kooli ei eksisteeri, aga näete, ometi me oleme kõik siin koos. Kõik need mälestused, kõik see tunne, mis on heade klassikaaslaste, koolikaaslaste õpetajatega kohtudes, tegelikult on see kõik üks energia, selline energia on see kõik. Ja see energia võib korda saata tegelikult, ma olen kindel, edaspidi veel väga palju imelisi asju. Ma olen selles kindel, absoluutselt. Ilusat pidu meile kõikidele. Vaata seda õpetajate pilti. No see on nüüd küll enne meie aega tehtud. No ma arvan, et juuse seal kuskil 50. keskpaigas ikka on. Ja siis on nad veel nii tõsiste nägudega,
kes nad seal on. No mõnda ma tean ja mõne kohta olen ju uurinud. Naima Holdre, Jaan Karu, Aliide Kasesalu, Maia Vilu, Maia Hiiemäe, Virve Ambus ja Salme Kongi. Küllab nende ajal õpiti ikka väga-väga hoole. Aga siis tehti ka tööd. Rajati kooliaed. Algul istutati 30 õunapuud. Siis tehti uus õunaed. Istutati 60 õunapuud. Oi, küll need lapsed ikka said palju õunu siis süüa. Rajati ka kasvuhoone, mille ette istutati kaskede ja paplite rida. Ja kõike seda juhendas alguses vanaaednik Karl Tipper ja seejärel õpetaja Liide Kasesalu. Ja pidusid oli ka.
kui uus koolihoone 1974. aastal valmis sai, rajati 3 aastat hiljem ka spordiväljak ja seda kauaaegse Lelle kooli direktori Adolf Valleri eestvedamisel. Sporti on meie koolis ju kogu aeg tehtud. Küll rattasporti ja lumesporti ja muidugi. No kes ei oleks siin viibivatest noortest meestest püramiidides küll all, keskel või tippus olnud? Oh, mulle meeldib kunstitund, seal kõib sujukust inimest nii tore teha on. Oh, mulle meeldib...
12 õpilast ühinesid Raplamaa skautide liikumisega. Aktiivselt hakkasid tegutsema noorkotkad ja kodutütred. Avati 5 arvutiga arvutiklass. Mida kirjutasid siis aga õpilased sellest, mis neile koolis kõige enam meeldis? Riina on kirja pannud, et vahetunnid, esimene klass, söökla, saal, pinginaabrid, klassikaaslased. Kaido aga arvas, et tema õppis kõige rohkem õpetajatega sõdima. Priit on kirjutanud, et odavat ja head sööki sai. See mulle meeldis. Ja Taivo lisas, et parim oli söök ja veesõda. Riho arvates oli koolis hea kokk. No ja head õpetajad olid ka. Ja selleks, et ülekaalulisust ei tekiks, on koolis ikka tantsitud, küll siis peotantsu kursustel või rahvatantsutrennis. Ja nüüd astuvad teie ette tantsijad meie kooli erinevatest lendudest ja ka õpetajate paarid. Tänu selle püsiühendusele meenutab siis Margit.
Minu toredaim sündmus oli see, et ma lõpetasin teise klassi kiituskirjaga ja see, et me võitsime virtuaalse mängu tiigrihüppe vabariigis. Meil oli igasuguseid laagreid. Algklassi laagerdasid kädval, terve kool samlikult. Nii ongi Maret kirjutanud. Kõige toredam mälestus oli aga see, et sain osa võtta väga paljudest üritustest ja see oli ka osa minu lapsepõlvest. Laulda on meie majas ikka armastatud. Koos ja kooris ja täie häälega. Minu sõbrad selles väikses kohas, siin igavust ja põnevust on jätkunud. Kus koolide veres, kus aeg tegi suureks, seda tagasi ei saa, see on läinud. Ja hoogustuval interneti ja arvuti ajastul toodi veel kaks arvutit juurde. Nii oli koolis olemas animatsiooni ring, kes tegi animatsiooni filmikesi. Ja nüüd vaatamegi ühte neist filmi Ralli. No nii, ei tea, kuhu need arvutid siis küll kõik said. Ei tea. Aktus algas meil täna koolikella Helinaga. Kella laenasime naabrikoolist. Ka kuhu siis meie kell sai? Seda ka ei tea. Aga vaatamata sellele, et 2009. aastal kool oma uksed sulges, oleme ju meie täna siin. Ja nüüd leiame oma voldikutest üles Lelle kooli laulu. Thank you.
mängides. Mis viga on organiseerida, kui on näid toetajad, sõpru, kes aitavad? Täna tahaksin vahte enda hea sõpra. Ja siis teks Markus Tõnissoni, kes on koolivilistane, kes tegi tasuta kuulutuste, poldikute kujundused. Aitäh talle. Teiseks tahan määrda just sõpra, kes tuli ise minu juurde, küsis, kas sul on abi vaja, kas on aidata. Mõtlesin ikka on. Ja ta palumata, küsimata, aitas rahaliselt. See annab jõudu, teeb rõõmu. Ma loodan, et see kotide teist teeb kadale rõõmu ja annab jõudu. Rainer Emler! Ehmatuse killu mõne mehe poolt ja teise mehe sellised ilusad sõnad. Ka need me saame kirjutada oma mälestuste raamatusse. Tänased fotod, ülestähendused, mõtted, kõik need on saadud koolikroonikatest, perekond Karilaidi erakogust, kogumikust Lelle kool 130, CD-ilt Lelle kool 140, 1996-97 ja 2002 aasta lõpukella kontrolltöödest. Ja teis olid Maarika ja Pille, Lelle kooli kunagised õpetajad. Kuidas peeti kooli 100. aastapäeva ja kuidas selleks siis ettevalmistusi tehti. Et tegelikult siis alustati selle ettevalmistustega juba sügisel, kus siis moodustati erinevad komissionid ja sellised taid alustasid siis sellel hetkel ettevalmistust ja siis moodustati majanduskomission. Nii, ja majanduskomission pöördus erinevate tollaegsete ettevõtete poole. Ja mida ja siis nad tegelikult... Nii, ma võtan selle kirja, mis ma Kristile kopeerisin ota. Jaa. Nii. Ja siis Marika saab siit ette lugeda nüüd teile selle kokkuvõtte. Nii. Nii, vaat, kas sa nüüd näed sul? Jaa, näen. Nii. Ümberkaudsed majandid abistasid kooli aastapäeva tähistamist järgmisel. Lelle Sofoos andis 200 rubla vasika ja pruulis õlle. Lungusopoos andis 100 rubla. Kehna kolhoos andis sea. Lokuta kolhoos andis 100 rubla ja vasika. Ja novembris algas külaliste eelregistreerimine, aga osale tuli ära öelda, sest ruumi kitsikus oli suur ja kultuurimaja mahtus siis ainult 240 inimest. Aktus toimus 30. novembril 1968. aastal Lelle kultuurimajas. Kohal oli ka ENSV Haridusministeeriumi kooli valitsuse juhataja Rein Virkus ja Eesti Raadio lindistas kogu aktuse ja kontserdi, intervjueeris õpilasi ja õpetajaid ja anti üle hinnalisi kingitusi. Ja orkester oli Järvakandi tehastest.